Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Kenya. Ubuzima bwahagaze mu mujyi wa Nairobi muri Kenya, abaturage barirwa ibihumbi baramukiye mu myigaragambyo bizihiza umunsi nka Saba Sab ubwo itariki 7 z'ukwa karindwi 1990. Abanyakenya biraraga mu mihanda basaba ko bibinuka mu mitegurire y'amatora. Ibinyamakuru byabo byavuze ko imihanda minini yafunzwe cyane cyane inkerekeza ku nteko ishinga amategeko, bikeye ko abantu bashobora guhindura imyumvire bagakora amabara. Abanyamakuru mu mujyi wa Nairobi bavuze ko nta modoka icaracana mu mujyi rwagati, zose zakumiriwe n'ubwo polisi ya Kenya ibihakaniwe ko ubuzima ari ubusanzwe. Hari amakuru avuga ko amashuri yategetse abanyeshuri kuguma mu ngo hirindwa ko hagira ugirira ikibazo mu myigaragambyo. Iyi myigaragambyo nubwo bavuze ko ari ukwizihiza isabukuru, inahuranye n'uburakari bw'abaturage ba Kenya bashinja polisi y'iki gihugu gukoresha imbaraga z'umurengera mu guhoca imyigaragambyo nayo iri kwamaganwa. Imijyi ikikije Nairobi nayo ubuzima bwahagaze, abacuruzi no mu bigo bya leta bafunze kuko ari amakuru yavuga ko abajura baza kwitwikira imyigaragambyo bagasahura. Amakuru yavuze ko abapolisi bashyizwe mu mihanda ari benshi kugenzura abigaragambye, ndetse abantu bamwe bahisemo kutajya mu kazi kuko nta nzira bari bubone kuko imodoka zitwara abantu nazo zitakoze. Imiryango itegamiye kuri leta yanenze ubutegetsi ko bwari bwavuze ko itariki 7 umunsi usanzwe, ariko bakarenga bagafunga ibintu byose. Imyigaragambyo ntibizwi n'ibishobora kurangira mu mahoro kuko mu kwezi gushize habaye imyigaragambyo igoma abantu bagera kuri 20. Polisi inenga gukoresha imbaraga z'umurengera mu kuyihosha. Hagati aho perezida William Ruto yarahira irenga ko urusengero ashaka kubaka ahakorera umukuru w'igihugu azarwubaka ikibyemeye kikameneka, kandi ngo azarwubakisha amafaranga ye bwite bitandukanye n'abo yisaba abanyabihuha. Bavuze ko ruzagendaho miliyari 1 na miliyoni 200 z'amashiringi aturutse mu misoro y'abaturage. Perezida Ruto ukunze kugaragara mu bikorwa by'iyobokamana cyane yavuze ko impamvu ashaka kubaka urusengero ku biro bye ari ugufasha gusenga abahakorera ndetse n'imiryango yabo, kandi wumva ari ikintu cyiza gikwiye gushyigikirwaho kwamaganwa. Abanyakenya bavumiye kugahera uyu mushinga wa perezida Ruto wo kubaka urusengero, nyamara batari bake barara batariye kubera ubukene. Perezida Ruto yavuze ko akigera ku butegetsi yasanze hubatse urusengero rwashaje rwubatswe mu myaka 100 ishize, ngo rwubakije amabati ashaje. Ati none ko ni kuvugurura ibiro by'umukuru w'igihugu, mwumva inzu y'Imana ari izasigara ari akantu k'akazu gasanzwe? Uko niko yibaza. Mu gukuraho icyo yise urujijo, perezida Ruto yavuze ko ashaka kuzarwubakisha amafaranga ye bwite azakura mu mufuka we, kandi ngo azaba ari make cyane. Asaba abakwiza ibihuha kutarangaza abantu. Hari umusenyeri w'umuporoso uherutse kwibaza niba perezida Ruto ashaka kuba umusenyeri akaba ari na perezida w'igihugu icyarimwe. Ku cyumweru perezida Ruto nawe yamuvuzeho ati numvise yarabibaza niba nshaka kubaka urusengero ngo ube musenyeri, ariko nashaka kubabwira ko nashaka kuba musenyeri rwose. Ndi umukristo usanzwe, ariko nashaka kubaka urusengero rw'abakozi 300 bakora mu biro bya perezida n'imiryango yabo, si ukwibonekeza cyangwa se gukina politiki, ariko nzarwubaka. Nararanganisha amaso ibinyamakuru byandikirwa muri Kongo Kinshasa. Abanyamakuru bakiza amakaramu ku mpapuro barandika manitswe intambara ishobora kongera kurota hagati y'inyeshyamba za M23 n'igisirikare cya leta ya Kongo Fardc, nyuma y'aho ubutegetsi bwa Kinshasa bukiri ingabo 60,000 hafi ibirindiro bya M23. Perezida wa Kongo asubirwamo n'ibitangazamakuru agaragaza ko izi ngabo ibihumbi byose zigamije kwisubiza imijyi ikazi ya Goma&Bukavu yafashwe na M23 mu kwa mbere no mu kwa kabiri w'umwaka. Uku guhagurutsa ingabo za Fardc n'abambari bazo barimo ingabo z'u Burundi na FDLR bije mu gihe hari ibiganiro bya Doha byahuzaga M23 na Kinshasa. Izi nyeshyamba zavuze ko ibikorwa bya Kinshasa bitemeye kuko bihangamiye ituze rya rubanda, kuko bari kwegereza ibihunda ari ahantu hatuwe cyane n'abaturage. Ubuyobozi bwa M23 bwamaganiye gahunda yo gutunda intwaro uvuga ko ari uguhunyura inzira y'ibiganiro yari ikomeje. Leta ya Kongo ntiheruka ngo ivuge ko iri kwegereza ingabo ibice bigenzurwa M23, ariko amakuru aturuka mu ngabo za Kongo aravuga ko igitero bari kwisuganya gukora kiremereye kuva batangira kurwanya izi nyeshyamba bashinja gufashwa n'u Rwanda kuva 2013, ndetse ngo igihe cyo kurasa ntikiratangazwa. Umuvugizi wa M23 agaragaje ko icyo cyemezo cyafashwe na Kinshasa ari icyaha kibasira inyoko muntu, kuko izo mbunda zigamije kurimbura abaturage b'inzirakarengane. Yavuze ko iki gikorwa ari ikimenyetso cy'agasuzuguro kigaragaza ku mugaragaro ko leta ya Kongo idashishikajwe n'ibiganiro by'amahoro biri gukorwa, gusa binyuze muri ibyo bikorwa by'ubushotoranyi bishingiye ku ntambara. Lawrence Kanyuka yavuze ko Kinshasa iri gusenya ku mugaragaro inzira y'ibiganiro bigamije amahoro arambye yatangiye. Yavuze ko ubutegetsi bwa Shidi bwanze kubahiriza ibyo bwiyemeje bijyanye no guhagarika imirwano, mu gihe M23 yabikize mu bikorwa, ibyo bigafatwa nk'ubugambanyi budakwiye kwihanganirwa. M23 yavuze ko yizeye ko amahoro azagerwaho binyuze mu biganiro, ari bukamenyesha ko mu gihe izaratswa n'ubutegetsi bwa Tshisekedi ifite uburenganzira bwo kwirwanaho no kurinda abatuye ibice igenzura. M23 ishinja Kinshasa gukora n'imitwe irimo FDLR ndetse n'abazendo bagamije kurimbura abanyekongo bavuga ikinyarwanda, cyane cyane bo mu bwoko bw'abatutsi. Mu masezerano u Rwanda rurutse gusinyana na Kinshasa harimo ko uyu mutwe ugizwe n'abanyarwanda ugomba gusenywa. Loni igaragaza ko FDLR iteje inkeke ku mutekano mu karere. Umwanzuro w'akanama Loni gashinzwe umutekano ku isi wo muri Gashyantare umwaka wamaganye kandi unasaba igisirikare cyangwa guhagarika gufasha imitwe yitwaje intwaro
by'umwihariko FDLR unasaba gushyira mu bikorwa ibyo biyemeje mbere byo kuyirandura burundu. Nyamara ariko uyu mutwe nawo wandikiye perezida Donald Trump Leta z'Ubumwe za Amerika uvuga ko ushima amasezerano y'amahoro yasinywe hagati y'ibihugu, ariko wivuga ko udateje ikibazo ku baturage b'u Rwanda ahubwo ari burwanira no gucyura impunzi z'abanyarwanda ziri muri Kongo Kinshasa. Mu ibaruwa yandikiwe perezida wa Amerika uyu mutwe wabaye ruvumwa muri kano karere wavuze ko kuwurasa bitazakemura ikibazo gihari hakenewe ibiganiro hagati y'impande zose bireba. Kuva mu gihe kinini gishize Leta y'u Rwanda yavuze ko itazigera iganira n'umutwe wa FDLR yita umutwe w'iterabwoba kandi bivuga ko ugizwe n'abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Ibyo uyu mutwe muri iyo baruwa wahakanye ibyitwa imvugo z'ubutegetsi bw'u Rwanda zigamije kubeshya amahanga. Mu kiganiro n'abanyamakuru ku wa gatanu mu cyumweru gishize perezida w'u Rwanda Paul Kagame yongeye kuvuga ko adashobora na rimwe kuganira na FDLR kugeza ubu hasanzwe ibiganiro by'idoha muri Qatar hagati y'umutwe wa Ventura na Leta ya Kinshasa, aho byiteze ko bashobora kugera ku masezerano runaka mbere y'uko ba perezida Kagame w'u Rwanda, Tshisekedi wa Kongo Kinshasa bahurira mu nama Washington bakemeza burundu ariya masezerano hagatangira gushyirwa mu bikorwa. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfundikira muri Uganda abanyamakuru bakoze jiba muri no barandika banditswe perezida Museveni yashimangiye ko aborozi bazi nk'abararu bari mu bice by'uburasirazuba n'amajyaruguru ya Uganda bahava byihuse bagasubira iwabo mu burengerazuba bwa Uganda nta yandi mananiza. Perezida Museveni yavuze ko bashaka guhuza ukwirukana aborozi n'amoko baba bakabye kuko bari bateza umutekano muke abaturage bakavukire bahasanze. Umukuru w'igihugu yatanze urugero ko abantu boneshereza abaturage cyangwa se bakiha amasambu y'abandi ku ngufu agasanga ubwosha bene amakimbirane bararo bagomba gusubira iwabo vuba na bwangu. Jenerali Museveni yavuze ko aborozi banagira agasuzuguro k'akaminura muhini kuko ubusanzwe y'amatungo yonera rubanda nyine bacibwa amande akariha ibyangijwe, ariko bararo ngo barakuyagirira imyaka wanavuga bakakumena. Ikinyamakuru Daily Monitor cyavuze ko perezida Museveni yanavuze ko hari abari basigaye bitwaza ko bafite abana bakomeye cyangwa se bene abo basirikare bakuru bakaragira imyaka ya rubanda babaza bakazana abasirikare bahetse imbunda. Yavuze ko urwitwazo narwo rugomba kubasubizaho baje baturutse amahoro agahinda mu bice babamo kuko ngo bayabujije abandi baturage. Perezida Museveni yaherutse kongera kugirwa umukandida rukumbi w'ishyaka muri ku butegetsi uzahatanira intebe ya perezida mu kwezi kwa mbere. Perezida Yoweri Kaguta Museveni yavuze ko yahisemo kongera kwiyamamariza kuyobora iki gihugu kubera kwanga gutenguha abaturage babimusabye. Museveni yavuze ko yasabwe kongera kwiyamamaza n'abanyayuganda babarirwa muri za miliyoni. Ati nitabye kugira ngo nsubize miliyoni z'abanyayuganda bantegetse binyuze mu ntero yawiva ku muyoboro mugari utanga amashanyarazi. Yakomeje avuga ko hari impamvu nyinshi zatumye abanyayuganda bamusaba kuguma ku butegetsi zirimo kuvugurura imikorere y'inareme no gukomeza iterambere rya Uganda. Ati niteguye gutanga umusanzu wanjye mu myaka 5 iri imbere nka perezida ndetse na chairman w'inareme. Amatora yo muri Uganda ateganyijwe mu kwezi kwa mbere umwaka utaha. Kugeza ubu Museveni ntabwo amahirwe yo kongera kwegukana amatora y'umukuru w'igihugu muri Uganda. Biteganyijwe ko azahatana n'abarimo cyagura n'Matarias Bobo Wine. Museveni yagiye ku butegetsi muri Uganda mu 2016 nyuma yo gutsinda urugamba rwaritse ubutegetsi bwa Milton Obote. Reka nsoze mabwira ko perezida wa Amerika Donald Trump yanenze bikomeye Elon Musk wahoze ari inshuti ikomeye nyuma ya gahunda y'umuherwe utunze za miliyari z'amadolari yo gushinga ishyaka rya politiki rishya. Ku cyumweru bwaganiraga n'abanyamakuru mbere yo kwinjira mu ndege ya perezida wa Amerika yitwa Air Force One, Trump yaravuze ati ntekereza ko ari ubupfapfa gutangiza ishyaka rya gatatu. Ati buri gihe byamye ari uburyo bw'amashyaka abiri kandi ntekereza ko gutangiza ishyaka rya gatatu byongera urujijo gusa. Nyuma y'ibyumweru byari bishize bicamo amarenga mu mpera z'icyumweru gishize Musk yarakize atangaza kuri urubuga nkoranyambaga rwe rwa X ko atangira ishyaka ryitwa America Party mu rwego rwo guhangana n'ishyaka rimwe ry'abarepublikani n'abademokarate. Trump na Musk bose ari inshuti zikomeye. Musk nyiri kompani ya Tesla ikora imodoka zikoresha ingufu zidahumanya ikirere yahoze ari umukuru w'ikigo cya leta ya Amerika cyitwa Doge mu mpine y'icyongereza gishinzwe gufasha kugabanya amafaranga leta ikoresha. Musk yakomeje kunenga gahunda za leta zo kongera umwenda wa leta ya Amerika. Ku cyumweru yavuze ko ishyaka rishya rishobora gushyigikira umukandida perezida mu gihe runaka aho kwibana mu mezi 12 ari imbere ku mutwe wa depite n'uwose na mu nteko ishinga amategeko. Ku cyumweru kandi Trump nawe yatangaje ku rubuga rwe rwa Truth Social ati mubajwe no kubona Elon Musk yatinzira burundu bigahubuka mu byumweru 5 bishize. Ubwo butumwa bwa Trump bwibasiye umuhati wa Musk witwa Electric Vehicle Mandate wo gusaba inganda z'imodoka gukora no kugura ijanisha runaka ry'imodoka zikoresha amashanyarazi. Trump yavuze ko iyo gahunda yari yarahatiye buri muntu kugura imodoka ikoresha amashanyarazi mu gihe gito. Gahunda ya perezida wa Amerika ijyanye n'imisoro n'amafaranga leta ikoresha yashyizeho umukono ku itariki 9 z'uku kwezi kwa karindwi igahinduka itegeko yasoje kugabanyirizwa imisoro ku modoka zikoresha amashanyarazi. Yongeye ko kuva mu ntangiriro yarwanyije icyifuzo cya Musk cyo gushyiraho itegeko rijyanye n'imodoka zikoresha amashanyarazi. Asobanura impamvu zo gukura izo modoka mu itegeko. Ati abantu bemerewe kugura icyo bashaka cyose, izikoresha lisansi, izikoresha byombi, zirimo gukora neza cyane cyangwa se zikoresha ikoranabuhanga rishya uko rigenda riboneka. Itegeko rya EV ntirizongera ukundi. Iryo tegeko rimenye ngo yongera amafaranga akoreshwa mu gucunga umutekano ku mipaka, mu gisirikare no mu gukora ingufu z'amashanyarazi bivuye ku igabaniro ryateje impaka rya gahunda y'ubuvuzi niyo gutanga inkunga y'ibiribwa. Kuri internet niho Musk yatangiye gutanga igitekerezo cyo gushinga ishyaka rishya ubwo na Trump wacyocyuranaga ku karubanda. Musk yakomeza kunenga gahunda ze zijyanye no gukoresha imari ya leta.